Ársins ítróttarnavn er Sverre Sandberg Nielsen. Riggar hesa ferð, ja. Ja, eg veit ikki, hvat man skal siga. Takk fyri heiðurin. Tað betýðir øgiliga nógv fyri meg, at eg eisini kann blíva heiðraður í Føroyum, tí at sjálvt um eg rógvi undir føroyskum, nei, undir donskum flaggi, so føli eg, at eg representeri Føroyar, og tað er nakað, eg hugsi um, hvørja ferð eg fari út at kappast, so minnist eg, altso, eg minnist, hvar eg komi frá, og mær dámar væl at lurta eftir føroyskum tónleiki, áðrenn eg skal út at rógva. So tað betýðir øgiliga nógv fyri meg, at tað eru fólk í Føroyum, sum fylgja við, og sum gjarna ynskja mær tað besta, og ja, so vil eg eisini fegin takka øllum teimum, sum hava stuðlað mær gjøgnum árini. Tað hevur gjørt ein ótrúliga stóran mun, at tað eru fólk, sum gjarna vilja hjálpa mær á hesi ferðini. Og ein serlig takk má eisini fara til mína familju, sum hevur bakkað meg ótrúliga væl upp. Og uttan tey hevði eg neyvan uppnátt tað, sum eg havi gjørt í mínari ítróttakarrieru. Og ja, so kappingarárið, sum eg komi á møti nú, tað verður øgiliga spennandi, og eg gleði meg at vera tann triði føroyski atleturin, sum skal representera Føroyar til OL. Og eg skal gera alt, hvat eg klári, fyri at vera tann fyrsti føroyski atleturin, sum tekur eitt heiðursmerki við til Føroyar. Takk fyri. Sverre Sandberg Nielsen er altso ársins ítróttafólk 2019 í Føroyum, og eg haldi eisini er so ruddiliga uppiborið. Hann fingið nøkur framúr úrslit í hesum árunum. Vann gull á tveimum World Cup stevnum, og hann var øgiliga nær við at blíva heimsmeistari, faktiskt nakrar fáar hundraðpartar. Og so hevur hann eisini tryggjað sær luttøku til olympisku leikirnar í Tokyo í summar. Og sum Sverre sjálvur nevndi, so hevur hann sett sær fyri, at hann skal vinna heiðursmerki, og kenni eg rætt, so vænti eg, at hann fer eftir einum gullheiðursmerki, men hann fer at koma her nú, Sverre Sandberg Nielsen. Ja, so var hann her, ársins ítróttafólk 2019, Sverre Sandberg Nielsen. Hjartaliga til lukku við heiðrinum. Takk fyri. Tú fekk nøkur øgiliga flott úrslit í hesum her árunum. Er hetta títt besta ítróttarár higartil? Ja, tað er heilt sikkurt. 2017, 2018 vóru rættiliga skuffandi hjá mær. Eg var øgiliga tætt við at náa míni mál, men var akkurát ov stuttur. Men í ár gekk tað betri enn forvæntað, so tað hevur verið eitt øgiliga gott ár hjá mær. Og í tínari takkarøðu, so nevndi tú sjálvur olympisku leikirnar í summar. Er tað nú tað, sum tit koyra við fullari kraft ímóti í venjingunum hjá tær? Ja, OL er altíð høvuðsmálið í rógving. Tað er ein olympiskur sportur, og ja, tað er tað, sum vit byggja upp til alla somlu tíðina, tað er OL. So tað er 4 árs fyrireiking til eina kapping. Tú, sum nevnt, fekk øgiliga góð úrslit í ár, og tað ger væl saktans eisini, at tú ert ein stórur heiðursmerkjakandidatur í løtuni til í olympisku leikunum. Hvussu, man sigur, høgt miðar tú? Ja, vit hava altíð sagt, at eg vil gjarna vera tann besti, og eg havi ongantíð følt eina trong til at koma við til OL, bara fyri at vera við til OL. Eg vil gjarna koma til OL, men so vil eg eisini kappast um heiðursmerkini, og tað, sum betýðir allarmest fyri meg, tað er, at eg geri tað allarbesta, sum eg kann, og at eg, liksom, eri nøgdur við tað úrslitið, sum eg leveri, tá eg komi til OL. So ja, men altso, eg sikti so høgt sum møguligt. Altso, eg vóni, at eg kann vera tann besti, og fari at gera alt, hvat eg kann fyri at uppnáa tað. Ja, enn eina ferð til lukku við einum flottum ári og góða eydnu í komandi ár. Takk fyri.